Seigneur bien-aimé, en cette nuit où nous achevons un jour de plus, je viens devant toi avec un cœur rempli de gratitude. Le titre qui me guide est celui-ci. Trust in God's protection tonight. Psaume 91, versets 1 et 2. Powerful night prayer to end your day. Et c'est exactement ce que je désire exprimer. Confiance en ton soin, confiance en ton amour, confiance en ta protection. Merci, Père, pour le don de la vie, pour le souffle qui est encore dans mes poumons, pour la famille qui m'accompagne, pour le foyer qui m'abrite et pour tes miséricordes qui se sont renouvelées depuis le matin jusqu'à présent. Même au milieu des pressions, des nouvelles difficiles de l'année 2025, des responsabilités qui pèsent sur nous qui ne sommes déjà plus jeunes, mais qui n'avons pas cessé de lutter. Tu as été fidèle. Merci parce que, même lorsque la routine m'engloutit, lorsque les comptes semblent ne pas se fermer, lorsque la santé s'use avec le temps, je trouve encore en toi le repos, car ta parole me rappelle que celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Psaume 91, verset 1. Mais Père, devant cette gratitude sincère, je dois aussi confesser. Combien de fois ai-je failli aujourd'hui? Combien de fois me suis-je laissé emporter par l'irritation contre un collègue de travail, par la fatigue qui m'a rendu impatient avec ma famille, ou par l'anxiété qui m'a volé le calme face aux incertitudes financières? Tu connais, Seigneur, les pensées que j'ai cachées, les paroles que j'ai tues, les gestes qui n'auraient pas dû exister. Pardonne-moi, Seigneur. Je sais que beaucoup de ceux qui prient avec moi maintenant vivent des situations semblables, des mères et des pères d'âge mûr qui portent le poids de la maison, inquiets pour les enfants qui ont grandi dans un monde troublé, des hommes et des femmes qui travaillent dur, mais qui arrivent à la fin de la journée avec le sentiment qu'il manque encore tant, des cœurs mélancoliques qui, en se couchant, sont assaillis par le silence de la nuit, où les souvenirs et les préoccupations résonnent, plus fort que durant le jour. Seigneur, je mets tout cela devant toi, en reconnaissant que sans toi, je ne peux rien faire. Je confesse ma fragilité. Je confesse que bien souvent j'ai tenté de porter seul des fardeaux qui ne m'appartenaient pas. Je confesse que j'ai cherché des réponses au mauvais endroit, alors que la véritable paix se trouvait seulement en toi. Pardonne-moi, Père, pour les moments où j'ai laissé la peur gouverner mon cœur, alors que j'aurais dû me rappeler que tu es mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. Psaume 91, verset 2. En cette nuit, je me livre de nouveau à toi. Je reconnais que je dépends entièrement de ta grâce, de ta direction et de ton amour. Comme un enfant qui se confie dans les bras de son père, moi aussi je me jette dans tes bras, car je sais que c'est seulement en toi que je trouve le repos. Père bien-aimé, en cette nuit, je dépose devant toi ma maison et chaque personne qui y habite. Seigneur, étends ta main puissante sur ma demeure, couvre chaque chambre de ta présence et scelle les portes et les fenêtres de ta paix. Que nulle ombre de peur ou d'inquiétude ne trouve ici sa place. Garde-nous, Seigneur, des dangers visibles et invisibles, et permets que nous nous couchions en sécurité, sachant que nous sommes sous tes soins. Je t'en prie, Père, que tes anges campent autour de nous comme des sentinelles de lumière, gardant notre entrée et notre sortie, protégeant nos rêves et veillant sur notre repos. Donne-nous la sérénité intérieure, cette paix qui ne dépend pas des circonstances, mais qui vient uniquement de ton Saint-Esprit. Éloigne de nous toute pensée troublante, tout souvenir douloureux, toute anxiété pour le lendemain. Que lorsque nous nous couchons, nous puissions expérimenter l'accomplissement de ta promesse. Tu donnes le sommeil à tes bien-aimés. Seigneur, je t'en demande aussi que durant notre sommeil, tu renouvelles nos forces. Que chaque respiration soit comme un baume de vie. Que chaque battement de cœur soit soutenu par ta grâce. Que nos rêves soient doux, édifiants et pleins d'espérance, comme des signes de ton soin constant. Protège-nous des cauchemars, des inquiétudes nocturnes, et accorde-nous la confiance que même lorsque nos yeux se ferment, les tiens demeurent ouverts. Mais Père, je sais que la vie en 2025 n'est pas simple. Beaucoup s'allongent le cœur serré, portant des afflictions qui semblent sans fin. Certains affrontent des dettes qui pèsent comme un fardeau. D'autres vivent la douleur d'une maladie qui ronge leurs forces.
Et il y a aussi ceux qui pleurent l'absence de ceux qui sont partis. Au milieu de tout cela, Seigneur, je veux déclarer ma foi en tes promesses éternelles. Car ta parole nous assure qu'en Christ, nous sommes plus que vainqueurs et que rien ne peut nous séparer de ton amour, ni la mort, ni la vie, ni les luttes présentes ou futures. Fortifie-nous, Père, face aux tribulations. Donne-nous la fermeté de David devant les géants, l'espérance de Paul au milieu des prisons et la confiance de Job même au jour de la douleur. Que nous nous souvenions que les afflictions passagères ne sont pas comparables à la gloire qui doit être révélée. Rallume en nous la flamme de la foi, afin qu'au lieu de craindre, nous puissions faire confiance. Au lieu de murmurer, nous puissions adorer. Et au lieu d'abandonner, nous puissions demeurer fermes en Christ. Et maintenant, Seigneur, j'intercède aussi pour ceux qui souffrent au-delà de mes murs. Je prie pour les nécessiteux qui n'ont pas où reposer leur tête, pour les malades qui livrent des combats silencieux dans les hôpitaux ou chez eux, pour les endeuillés qui affrontent la douleur de l'absence et pour les égarés qui marchent sans direction. Père, atteins ces vies par ta miséricorde. Touche les malades de ta guérison. Console ceux qui pleurent par ta présence. Relève les abattus par ta main de puissance. Je crie aussi pour les âmes qui ne te connaissent pas encore. Attire-les par ton amour, sauve-les des ténèbres et révèle-leur l'espérance qui existe seulement en Jésus-Christ. Qu'il y ait la paix dans les foyers où règne aujourd'hui la discorde, qu'il y ait la lumière là où il y a les ténèbres, et que ta grâce se manifeste dans chaque coin du monde en cette nuit. Seigneur, je t'abandonne tout, ma maison, ma famille, ma vie, et aussi ceux que je ne connais pas mais qui ont besoin de ton intervention. Que cette prière soit comme un encens agréable devant toi et que les cieux se meuvent en faveur de tes enfants. Au nom de Jésus, je prie avec foi, confiant que tu es notre refuge et notre forteresse, le Dieu en qui nous mettons notre confiance. Amen. Seigneur bien-aimé, à la fin de cette prière et aussi à la fin de ce jour, je me prosterne devant toi dans une profonde gratitude. Merci, Père, car rien de ce que j'ai vécu aujourd'hui n'a échappé à ton regard. Même dans les détails les plus simples, je perçois ta main, dans le pain qui n'a pas manqué sur la table, dans le souffle qui a soutenu mon corps, dans l'étreinte silencieuse d'un enfant, dans la parole de consolation qui est venue lorsque j'en avais le plus besoin. Merci pour les heures de travail, même fatigantes, car j'y trouve de la dignité. Merci pour les larmes, car même en elles, tu m'as montré que ta grâce est plus grande que mes forces. Aujourd'hui, Seigneur, je consacre devant toi chaque parole que j'ai prononcée, chaque geste que j'ai offert, et même les silences que j'ai gardés dans mon cœur. Je dépose tout sur ton autel, car je sais que rien n'est trop petit pour échapper à ton soin. Je t'élève ma louange pour les œuvres que tu as accomplies, pour les portes que tu as ouvertes, et même pour celles que tu as fermées, car je fais confiance au fait que ton chemin est toujours meilleur. Père, je sais que beaucoup de ceux qui prient avec moi arrivent à la fin de ce jour avec un poids dans l'âme. Des hommes et des femmes d'âge mûr qui portent de lourdes responsabilités, qui parfois s'allongent sur l'oreiller avec le cœur troublé, se demandant s'ils auront la force de continuer demain. Des pères qui prient pour leurs enfants qui se sont éloignés, des mères qui pleurent en silence sans savoir comment retrouver l'unité dans leur foyer, des travailleurs qui, même après de longues années d'efforts, se sentent encore incertains face au changement rapide de l'année 2025. Seigneur, je t'élève aussi leur cause, demandant que ta présence enveloppe chaque cœur. Transforme, Seigneur, les douleurs en apprentissage, les pertes en semences d'espérance et les silences en rencontre avec toi. Ne permets pas que nos jours soient seulement une succession de routines sans sens, mais que chaque matin soit vécu comme un nouveau recommencement en toi. Façonne notre cœur pour aimer davantage, pardonner davantage et faire davantage confiance. Enseigne-nous à regarder la vie non pas avec les yeux de l'anxiété, mais avec la certitude que nous sommes gardés à l'ombre du Très-Haut. Je t'invoque pour une transformation continue, Seigneur. Que ma vie ne reste pas au même endroit, que mon cœur ne s'installe pas dans la complaisance, que mes rêves ne se perdent pas dans les distractions. Purifie-moi chaque jour, fortifie-moi dans les petits choix et donne-moi le courage de marcher sur le chemin étroit qui conduit à la vie. Que les marques de ce jour ne soient pas seulement des souvenirs,
mais des semences d'une vie nouvelle en Jésus-Christ. Et maintenant, Seigneur, je fais une déclaration de foi. Je crois en toi. Je crois en ton amour qui me soutient. Je crois en ta puissance qui me garde. Je crois en tes promesses qui ne faillissent pas. Même si le monde autour est incertain, même si les nouvelles apportent la peur, je choisis de me reposer en toi. Car tu es mon refuge, ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. Que cette nuit soit marquée par la paix, que le cœur de chaque auditeur soit enveloppé par ta présence, et qu'en fermant nos yeux, nous puissions entendre dans notre esprit une voix douce qui dit « Ne crains rien, car je suis avec toi. Ne t'épouvante pas, car je suis ton Dieu. » Dans le silence de la nuit, je remets tout entre tes mains, Seigneur, et je déclare avec foi, le lendemain t'appartient déjà. Au nom de Jésus, Amen.